Hayırlı kis kadir dostlar, vaqt kulasağında yazmışlar sılbırı. Bizim bugünkü tapsırı Başkırstan'ın hem Rəseydən xalq artisti, Respublikamızın Salavat Yulayev ismindəki Dövlət Premiya laureatı, көрнеклі актер Захир Суфиянұлы Валитовтың яқты рухын арналы. Һәм студияла оның ең қадірлі ғазиз кішілері, қатыны, коллегалары. Хайырлы кис, құрметлі қонақтар. Минсерия ханым, ең теді ежағыз бұна әйтіп өтігіз. Үні үшін тап ұшы шәхістер, көрнеклі сәңгат әхілдерін бүгін біздің студияла. Үні үшін тап олар Захир ағайдың көңіл ғалемінде болдылар. Үні үшін олар оға яқын елдер. Biz indi Əxtəm Əbuşaxmanovlar менен Öfə qalağına kelib Zahir 70-ci yılda kelib işləyə başlağasta Əxtəm Əbuşaxmanovlar onların ailələri менен gel birgə yaşanıq. Общежитиела bölmələrimiz күрüşü oldu. Şonun 7 yıl ötkəz Kirov uramında biz ular 7-ci etajda, biz 8-ci etajda yaşanıq. Hazır indi mana Gafuri uramında ишекlerimiz qapma qarşı. Бақсалар да күріші болды. Жуковла йұрт алдық, бірнесе йұрт ашағына. Ғөміріміз бірге болдық енді. Ауыр замандардала, яқшы замандардала, хейбет замандардала кел бірге болдық олар менен. Әлілі мұна олар менен күріші ешіп, олардың барлығын білу, нендейдір кәңеш құрау үсінде Захир өді болмағаз, шуларға барам. Оғымен Әхтәм Әхәтұлы ең тұғыры, ең асыл, ысын ирегет. Шылай бет? Ғаділ? Әхтәм өҙелі һәм қатыны Зәлифәлі. Тағын кімдер бүгін студияла? Елдар Ғұмайровты енді ол нишләптір Захир ағайын бик яратты ол. Яқын көріп, өҙінің құсты хымақ көріп, мұна шылай етіп, ойнаған вақыттарында ла нелері болға енді әйт отырған хөздері болға әйтіп, өзінсе үйреткен болып, аның менен бик яқын элегиліктен елдар ішлей башлағандан алып, олар гел хейбет бір-бірімен қатнашып яшанылар енді. Елдарда мен өзім де яратам, асық көңілі, яқты көңілі кіші. Олардың ғайрелі бик матур, мен бик шатмын, елдардың бінде болуына бик шатмын енді. Достарды қалай білген Захир ағай? Әйе. Мензелі ол бұна ескірхіз, қатын қызға қас болмағанса, қас түгіл ол. Кіші хилеп йөрмәй ул, ғайбәт хиләмәй, бір кемділәт яманлап хиләмәй. Ана шул яғы менән бізге оқшай ул. Оқшаны, Захир Ғалаби оқшаны. Мензеле менән инде біз, мен өзім генә инде шахсан аның менән бик яқын достарбыз. Ул ауыр замандарда ла, қиын вақыттарында ла, меңе қиын вақыттарда ла, аның менән һәр вақытта ла түн ортасында шалтыратқанда тұрып кына ала, ярдам ите, шуның өсөн рәхмәтләмен. Шунда ихлас булмышлы Мизеле. Минең дә дустым, һаман яшь, акыллы, һылыу, тугры. Рәхмәт еңә Мизеле. Мисер апай, әлбәттә менә бүген гөйләшү башка килә. Һеҙҙең йәшлек йылдарынан шундай яшик аканында, шундай матур, нәфис буйлы, оялсан, әҙәпле, тәртипле Мисерия. 64-нче ел без таныштык. Ул вакытта... Һеҙ яҡташтар, шулай бит? Беҙҙең күрше ул. Күгәрсен районы? Күгәрсен районы күрше генә ул 5 километр самайында. Мин Захирҙы белмәй ҙә инем. Ул бит инде Нарботта үҫкән. Нарботтан ҡайтҡас... Улмы ул Нарбот? Шул Күгәрсен районында Йомағужа эргәһендә Нарбот дигән ауылда үҫкән ул. Атаһы үлгәс, әсәһе өләсәһе эргәһенә алып ҡайтҡан инде. Шунда үҫкән ул. Шунан һуң 58-нче йылда кире Вәлиткә күскәндәр. Шуның өсөн ул вакытта Захир уже уҡырға киткән бит инде 60-нчы йыл. Мин уны белмәйем, мин бәләкәй булғанмын. Уның теге ҡустыһы менән Тәлғәт Вәлитов менән беҙ бергә уҡыныҡ. Йомағужала бергә йөрөп уҡыныҡ. Захир абызыйым тип һөйләй торғайны, мин аны белмәйем. Белмәй инем инде. Улар 64-нче йыл шул беренсе гастролергә сыҡҡанда, менә үҙенең туған яғына спектакльләр менән килделәр инде. Ҡыҙыл яулыҡлы Тирәккәйем Айтматовтың һәм Ай тотолған төндә Мостай Кәримдең. Шул Вәлиттә инде алар көндәҙ концерт күрһәттеләр. Элек бит инде асыла торған йәшниклы ящига машинаның шул төшөрөлдөләр дә, шунда сәхнә эшләп, шунда бер нисә ауыл инде беҙҙең Ялсы, Вәлит, Һапаш ауылдары, Сайыр ауылдары йыйылышып, шунда концерт ҡораныҡ. Кисен инде нигә Хоҙайберҙә улына спектаклгә барырға кәрәк бит, спектакль. Беренсе көн Ҡыҙыл яулыҡлы Тирәккәйем,
Икенсе көн тагын күрше Калдар авылында айтатылган төндә инде. Шул кыдыл ялып китерәк кейме, мин спектакльгә китеп барайын инде, яяүләп бит инде. Автобус белән үтеп баралар инде, шул мине утыртып алып киттеләр. Заһир шунда миңа күҙ һалган инде. Күҙ алмаҫлыҡ түгел, нинди сибәр булғандыр инде. Һаман да бит мындай һыллығын ташламай Сәриә апай. Рәхмәт инде, рәхмәт. Ана шунда ниткән дә ул күҙ һалган да инде отпуска көҙөнә инде августта отпускага ҡайтҡас инде уже клубҡа килгәс инде беренсе танышып. Шунан беҙ аның менән теге беҙҙең халыҡ телендә йөрөй башланыҡ. Мына һеҙ уны күрҙегеҙ йөрөй башларында, мына нимә тип әйтте йөрәк? Бына йәш кенә ҡыҙыҡай, уға ҡараныр ла, шунда ғашиҡ булдымы, әллә бына һиҙҙегеҙме берәй шундай тойғо Бер нәмә лә әйттеме? һиҙмәнем, әлбиттә. Һис тә шыбырламанымы, ул һинеке тип? Актер кешегә нисек ғашиҡ булмайһың инде, аның теге йәп-йәшел булып күҙҙәре яна сәхнәнән, шул тиклем тауыш, шул тиклем бит буйһын, бөтә нәмә лә бар. Мин хатта хыялланманым да, ул кеше минең һөйгән ярым, ғүмерлек юлдашымдыр дип башыма ла килмәне. Аны уйларлыҡ хәлдә лә түгел мин нисек бер ябай ауыл ҡыҙы мәктәптә генә уҡып йөрөгән. Бер ниндәй даже хыялым да булманы. Аҙаҡтан инде шул үҙе оҙатырға килгәс инде үҙе шулай итеп аңлатты инде. Менә шулай мин һине оҡшаттым, машинала ултырып барғанда. Баҫып бардым инде мин ҡайҙа ултырыуында, оялып. Шул ваҡыт шулай итеп китте. Шунан һуң мин 11-нче сынып бөткәс, беҙ өйләнештек инде. 11-нче сынып бөткәндең көҙөнә өйләнештек уже. Әҙ берәй ҡайҙа уҡырға барманығыҙмы шунда? Мин барғайным, 9-нчы класста бөткәс, культпросветҡа барғайным. Заһир, мин нитәйен дә теге уговаривать итәйен дә. Юҡ менән булаһың. Юҡ менән булаһың. Ҡыҙғанғандыр Әхтәм ағай, улаймы шундай матур һылыу ҡыҙ. Хәҙер шулай тип уйлайым. Шулай. Мына мен дә ҡарайым да аптырам да, ни өсөн Сәриә апай актриса булмаған икән? Беренсе актриса булыр ине. Юҡ, Заһир. Аҡыл йәтенә, әлбиттә, сибәрлек йәтенә. Заһир әйтә торғайны ул, әйҙә актерскаға кергәнгә керетәм тип. Минең актриса булаһым килмәй тине мин уға. Әле мин бер нисә минут элек ялған дөрөҫлөккә шаһит булып ултырдым. Ниндәй ялған дөрөҫлөк? Һеҙ нимә һөйләйһегеҙ? Бөтәһенә лә вәғәҙә иттегеҙ, йылмайҙығыҙ. Йылмайғанға аҡса һорамайҙар. Йылмайғандан ямаулыҡ булһа ла һорайҙар түгелме? Һораһындар, йәлме ни? Бик ялған бит был, Райман ағай. Нимә эшләйем һуң, а? Нимә эшләйем? Вәғәҙә итмәҫкә кәрәк. Йылмаймаҫҡа кәрәк. Ул саҡта мине нимә эшләтәсәк? Эшләткәндәр миңә ҡурҡаһығыҙ. Дөрөҫлөктән миңә ҡурҡаһығыҙ. Юҡ шул. Юҡ, Ахмамат ҡустым. Һәр нимәне тотҡан ерендә һындырып булмай. Булмай. Бына нескә генә ағастылар. Өҙөп төшөрөрсөн тура түгел. Ҡыйғас сабырға кәрәк. Ҡыйғас сабырға. Шундай бер ваҡиға булды. Беҙ әле уҡып йөрөйөнөк артистлыҡҡа. Салауат театры килде. Бер 20 көн гастролдә булдылар инде. Унда Салауатта 2 йәш режиссер бар ине. Кемдәр улар? Лик Валиев, Вазих Сайфуллин. Улар Икере Ленинградта уҡып ҡайтҡан бит. Ленинградта Табыстанов мәктәбендә бөткән кешеләр. Бөйөк Гоголь мәктәбен бөткәндәре. И улар Салауат театрын күтәреп ебәрделәр микән инде. Халык ағылып йөрөй башланы. Академ театрда сығыш янылар алар. Ул ваҡытта Академ театрға халык бик йөрмәй ине. Ярты зал шунда генә була торган инде. Сөнки йәш артисттар юк дәрәжәһендә ине. Иң һуңғы быуын Илшат Йомағоловтар быуыны. Унан һуң менә 11 йыл йәш артисттарҙы ҡабул итмәгәндәр. Шунан тамашасылар нишлектер шунда минең хәтеремдә митинг яһай башланылар. Башҡорт театрын Салауатҡа ебәрергә кәрәк, Салауат театрын бында күсерергә кәрәк дигән. Обкомда бит инде ул сәнғәттә һәйбәт күҙәтәләр ине. Шунан көҙгөлөккә Вазих Сайфуллинды ла, Лик Валиевты ла Өфөгә күсерҙеләр.
Мына шул дәүргә эләктек без. Без Заһир менән бер дәүрдә эшләй башладык. Әйтәйек, мин Заһирды Өфөгә килгәнсе авылда ук күреп белә идем. Шәп артист икәнен. Чөнки дәүләт дигән авылга мине комсомол секретары дип ебәргәс, шунда гастрольгә килделәр. Әбәйле райондамы? Әбиәле районына Кеше бәхете, Асанбаевтың Кеше бәхете дигән спектакльдә уйнадылар алар. Аның Альберт дигән бер дусы бар иде. Набиуллина. Альберт Кире образды, Заһир ыңгай образды. Теге конструктор, ученый конструкторлардан уйлайлар иде алар. Шунда минең хәтердә Заһир һәңгеп калган. Инде Өфөгә килгәс, әлбәттә теге театрга баргас та ул заманы шунда ине, яшәргә урын юк. Мин бер ел теге төрле общежитияларда йоклап йөрдем инде. Прописка Өфөлә түгел, Әбиәлилдә ине. Заһир шулай ук Сәрияле килеп җитмәгән ине. Авылда яшәй ине балаһы менән. Заһир шулай ук Әнвәр Нурмөхәммәтовтарда төрле җирләрдә кунып йөрүне ул авыр. Был сиган тормыш мүтәле үткәндер инде ул. Ул авырлык бәлки безнең аңга нимәлер өстәгәндер дә бәлки. Сыныктыргандыр. Шуннан безгә Госсоргтан общежитие бирделәр. Шунда ике гаиләгә бер бүлмә бирделәр шикелле һеҙгә. Әхәт менән. Әхәттәрҙе гаиләһе менән, Заһир Валитовтар гаиләһе бер бүлмәлә йәшәнеләр менә балалары менән. Ул бүлмә ҙурмы Мисрәпи? Бына бер Мәскәү журналында, Мәскәүдән театр тәнҡис яҙған, Заһир Валитов ул актер эстет дигән. Икенсе яҙған ул Чехов актеры дип. Кеше араһындағы бик нескә генә мөнәсәбәттәр, һиҙелмәҫлек, яҙа ғына түгел, кинәйәләп әйтелгәндән ҙур мәғәнәгә әйләнеп килеү. Заһир ағайҙың ижадында ғына түгел, уның үҙенең кеше булараҡ холҡонда ла бар ине. Холҡонда ла бар ине. Шуға күрә Заһир ағай тәрән кеше булды, кеше булараҡ. Һинең менән ябай ғына һөйләшә. Бына беҙ сәхнә артына килеп ултырабыҙ да, мин шунда ниттем, быны тиштем, хәҙер менән сварка менән эшләй башланым, тип бит инде. Мин дә байтаҡ эштәр эшләй беләм, әммә мин иретеп йәбештереү оҫталығы миндә юҡ, мин тотонған эшем түгел. Шунан ағайға һоҡланып ултырам, әйтәм, ҡалай күп нитә ул. Әлбиттә, был бит улайтып эшлә тип миңә әйтмәй. Ә мин унан һеңдереп ултырам. Һәм бына актер оҫталығына килгәндә лә, ул сәхнәгә сығып, донъяның ярҙары икәү тип, бына шулай тип әйтегеҙ тип әйтмәй бит. Ул уға ҡарап ултыраһың да, һиңә үҙеңә, бына талантлы артисттан шулай була. Үҙеңә һиңә автоматик рәүештә һин һеңдерәһең, артист, йәш артист һеңдерә. Һәм ниндәйҙер ошондай ролдәр уйнарға тура килгәндә лә үҙеңә уны һеңдергән артистыңды ҡабатлап түгел, русса әйткәндә подражать итеп түгел, ә шуны үҙеңсә бирә башлайһың. Һәм бұл һинең үҙеңдеке була. Ә һеңгән ул бына ошо талантлы артисттардан. Бына ошондай бәйләнеш килә ине. Һәм әлбиттә бик күп Мәскәү артисттарын маҡтайҙар, бына Чеховты уйнай, фәлән төгән тип. Мин үҙебеҙҙең бигерәк тә бына ошо алтын быуын тип әйтәм, Әхтәм ағайҙарҙың быуыны, Лик Вәлиевичтәр, Рифҡәт Вәкиловичтәрҙең быуыны, бына ошолай бер килеп уҡмашты ла, ҙур бер нигә әйләнеп, үҙе бер планетаға әйләнеп, бер йыһан, таланттар йыһаны, кешеләрҙе үҙҙәренә йәлеп итә башланы. Ни өсөн? Сөнки унда шәхестәр, улар тегеләйме, булаймы, ҡапма ҡаршылыҡмы, ыңғаймы, киреме, әммә улар һәммәһе лә шәхестәр. Ана шул шәхестәрҙе кеше ҡарарға килә. Кеше флюгергә оҡшаған елгегә ҡайһы шулай әйләнеп торған кешеләрҙе ҡарау ҡыҙыҡ түгелдер күрәһең халыҡҡа. Халыҡҡа шәхестәр кәрәк. Ана шул шәхестәр заманы инде. Әлбиттә, ул шәхестәрҙе тыуҙырҙы бына ошо замандың ауырлығы, юҡлығы. Һәр кеше үҙенең үҙенең яҙмышын, үҙенең эске көсө менән һәм
тышқы ихтияр көсі менен төдені үдерін язмышын. Шуға көрә бұл инде әлбетте туп туранан тура Чехов геройдарының язмышы. Менің Парижға барға тіләйген өмірген бойына байлық бағына кешірпеге ертақ тұтмақ өккелей алмақта ғайбат өткермей тұрған кәтелер бар. Мен тіпті шындай байлыққа көмірмін. Кіші құлқын текшірuse ең ұталқын тілі тәнкетсілер де бір дүлейт алмай ауылдасы қалықана жөр болырда. Бір дүлейт алмақта жаресінің түріне. Мен тілге ойлап татырмайынса құлымды тәқдім етіренімді. Қортайғанмын, үйленгенмін шу. Үйленгенмін, қатыным бар. Тілер бұсылғанғы бір сәті, бұсылғанғы. Қадыр жауап беле кеттімейім. Ойлағы тәқдімімізде қабыл етіп болғаға, мені хабар етігіз. Шол минуттан алып мен сізден ең тыңлаусан, ең тұғыры қызмет секет болырмын. Мензеле бына Захир Валитов әйтеләр, партнеры өсөн, партнер шәһәсен эшләгән король актер дип. Ни өчен шулай булды икән? Дөрес әйтәләр. Чөнки бына безнең группа менән килеп кердек Башкорт академия драма театрына. Тагылышлы группа. Без дип әйтәләр. Без үзебез бер төркем бына Илдар, бер төркем безне театр өчен әзерләнделәр бит инде Башкорт академия драма театры өчен һәм килеп кердек. Без онда бер килгәндә 13-нче председатель бар ине. Азат Абдуллин. Азат Абдуллиндың язмыштардан узмыш бар. Захир агай бит инде без уйлайбыз йондыз дип. Захир Суфиян улы йондыз. Безнең менән улар хәзер бергә һөйләшмәк инде. Без инде улар менән ничек партнер буларак уйнарбыз инде дип теге куркыбрак йөрисең бит инде. Шуннан һуңгы патриархты Рифкат Вакилович эшләй башланы. Мин әле роль булды. Минең бер бәләкәй генә бит булды. Нейдин Сагадиевтың катыны. Шуннан минеке төп роль була дип, шатландым, инде шатланып кайттым. Ну, бәләкәй генә оның истәлегендә генә теге иң авыр вакытларында гына искә ала инде Ася исемле катынын. Ул 3 тапкыр гына сыган, бер битлек генә инде үзе бар. Шуннан шунда Захир агайдың бына тетрәнеп карап тора инек сәхнә артында уның уйнаганын. Тетрәндергес ул бит теге бына бөтә артистларда бик тетрәндергес итеп теге күңелде актарып сыгарып теге Нимә тетрәндерә? Тавышым, талант бизмәнеме, һәләт мөһереме? Ил куәтем минеме? Ул шәхес буларак та бына Илдар әйтте бит инде иске һәләте бына истән уның уйлавы иң мөһиме уның фикерләве сәхнәлә. Бына һүзһез генә уның әллә ни һүзләре лә күп түгел, күбенсә һүзһез йөри. Һәм шул һүзһез йөргән вакытта уның иске кисерештәрен аңлайһың. Нимә уйлаганын аңлайһың, нимә фикерләгәнен аңлайһың. Үпкәләмә яндусымдың кылы, яндырыңа һинең күсәйем. Йотта шомлы һүҙҙәреңдә сихырланған һауан эсәйем. Мурат ағай, һеҙ бына бөгөн иртәнсәк Назар ағайға Асия минең рухи юлдашым булды һәм булып ҡала тинегеҙ. Был мине ифрат уйландырҙы. Әйтегеҙ әле, Мурат ағай, ул һеҙгә тегендә юлдан яҙмаҫҡа, бирешмәҫкә ярҙам иттеме?
Яғда, іштәһіңмі? Құлақ артында кімдір тұра? Аманда күзетәләр. Яғда, барин, сықма. Якубов! Якубов! Мин һине тананам, сақ! Сақ, һиләшәйек! Сақ! Һәм ошо вакытта без был спектакль менән күп урындарда бына критиктар да булдылар инде был спектакль менән. Онда Әхтәм агайдар шул тиклем бына шундай гел зур шәхестәр уйный ине ул спектакльдә. Һәм безне улар кешегә лә һанамас дип уйлагайнык. Тормышта улар шул тиклем ябай. Бына үзләренең ябайлыгы менән һәм гел һиңә теге тулкынанаһың бит инде һәр вакыт теге сыгыр алдынан ябай гына итеп шаяртып кына бер үзе әйтеп ебәрә ине. Бер вакытта ла һин шулай эшләмә, һин болай эшләмә дип бер вакытта ла ул насар итеп бер үзе әйткәне булман. Бына нисәмә ел сәхнәлә партнерша булып эшләп, без уның менән 30 спектакльдә бер үк спектакльдәрдә уйнаган, без 16 партнер буларак эшләгәнбез Заһир Суфиян улы менән. Һәм ул үзенең партнерына ла һәр вакытта ла талапсан ине. Әгәр дә һин әҙгенә ниндәй һүҙ белеү түгел, һинең фикерләүең уның өсөн мөһим ине, Заһир Валитов өсөн. Һәм алғы майданға сыра һәр вакыт. Алғы майданға сығара ул партнерын үҙе генә түгел, ул партнерын да үзенең артынан ияртеп, фикерләтеп, һәм шундай зур фикергә алып килтереп еткерә торгайны. Һәм бына ошо һуңғы патриарх минең нык истә калды шул вакытта, без бит әле сак килгән вакытыбыз гына. Уның менән Мәскәүгә бардык, критиктар шул тиклем матур һүҙҙәр әйттеләр. Белгород ҡалаһында булдык, безде унда экскурсияларға йөрөттөләр. Һәм Заһир агай бер вакытта ла үҙен әллә кем итеп, мин бына шундай кешемен дип бер вакытта ла үҙен сығармай торғайны. Һәм ябай кеше булып калды мына безнең алда, һәр вакытта ла ябай. Кеше булып калды. Кеше булып бына кайһы бер бына без һуңгы вакытта Наил Гаетбаевтың бер мәл санаторийда эшләнек. Бына бөтенләй икенче режиссер сакырдык бит инде Нур театрынан Валиев, Илдар Валиевты сакырдык. Һәм ул аптырап торманы. Ул бына ниндәй режиссер менән эшләйһең, шул калыпка тиҙерәк режиссерды аңларға тырыша. Һығылмалы балсыҡ әүрәүгә бирешә. Ысынлап та шулай һығылмалы. Без бит уның эшләгәнен беләбез, Рифат Вакилович та нисек эшләне. Ул тик фикер генә талап итә торгайны. Сәхнәлә артист фикерләргә тиеш дип. Хәзер режиссерлар бит инде Манжиев килде һуңынан, бит инде безнең Манжиев белән эшләнек. Кошта яһына кайта Шамил Рахматуллиндың. Унда нисегене бөтенләй икенче аламдар менән эшләйин Манжиев. Сыгаһың һин сәхнәгә әҙер булып сыгырга тиешең. Һәм артист бит әҙерләнеп килергә тиеш. Башта бөтәһе лә ҡойолоп төштө. Заһир агай ул да ингелде уйнай ине. Профессор, доцент. Ғүмер буена ул марксизм-ленинизмға теге мөкибән киткән кеше. Марксизм-ленинизмды уҡытҡан институтта ғүмер буена доцент. И перестройка килде лә, ул марксизм-ленинизм хәҙер бер кемгә лә кәрәкмәй. Һәм ул бомжға әйләнеп киткән инде. Ҡатынына ла кәрәкмәй, йәмғиәткә лә кәрәкмәй, һәм бер кемгә лә кәрәкмәй, һәм бомж булып йөрөй. Һәм ошонда Заһир агайҙың эшләгәнен күреп минең иҫем китте. Ни өсөн дигәндә, ул бит инде Шамил Рахматуллин яҙған, уны былай ғына ул доцент булған, ул бына шундай ғына һүҙҙәр әйткән. Ул эҙләнеп, әйбит, шул марксизм-ленинизмды уҡып сығып, шул китаптардан цитаталар килтереп, образды байытты. Минең шуға мен әйтәм, был бит яҙылмаған, был текста юҡ, текстарҙы үҙе өҫтәп яҙып алып килә торғайны. Шулай, хөрмәтле вә ғиззәтле. Булғанымыз шекелі. Менің үшін дүния ерінде бітті қатын қызлар да. Ойлап не деп тұрмайынды.
Молчи, хайван. Aya, kapandırak. Bula hayvan mınan kişi arasında ayrılmasında ayık yapasın. Bula kişi aşık bula bula. Hayır. Bula benim de atnalı. Atnakı atın kılgasında aşık bulanmak ya. Bula benim o kasıkta bir siberkın student kılatık aynı. Ben şu aşık buldum. Udem leksiya okuyayım. Udem uğa kara bileyim. O iyi attı partla oturtturaydı. Benim uğa karaganda көріп қалдыла, я оңға шылып отыра, я бұлға шылып отыра, я бұлай, я тігілай шылып отыра. Қорғама, ойлама, үндашма, ақлима, теңгена, менің ойымда та-та-та, Рим Хасана. Сибайда 6 ел ішлеп, бұнда келдік уже. 6 ел болман енді. Ол 6 ел ішлені. Біз 66 ел үйленіштік. 70 ел бұнда келіп ұрынашты ол уже. Сибай енді әлбетті мен бит енді бір бала ғынамын, Захир актер кіші, тәжірибе жоқ, тұрмыш тәжірибесі. Біздің ғайләні нәме құтқарып алып қалғандыр, мұхаббаттан башқа бір нәмелі түгілдір деп ойлаймын. Сол біздің үфіге келгез, біті әлі арауғына кетті. Етлер мұхаббат кіші көңілдегі сеземді ақтарлық күске етіп, демек күслі болған, дәртлі болған мұхаббат. Айгүл енді біздің Сибайда туды, бұнда келгенде 3 яшыны, бұнда келгенде ауырлықтар болды енді әтірәгенде, олар аны мен ауырлыққа қанамайым да. Hem elbette onda bulgan şunda hiç şekil buna ir karizmaha. Ayetler bitinde ol әле bir mele etmegen, qатын kız indi bütene de riza. Şulay bitinde buna şunday qanatlı fikir бар. Bir vaqtda kişiге min qısqırğanın bir tapqırga xatirləməyim buna özünün partnyorlarına, qayhibirlərini artistlar emosiyaga berilib etələr. O emosiyaga bir vaqtda berilmən, hər vaqtda sabır, buna istən indeydir onun sabırlıqyata, edeplik mol. Bir немегеле сәбәләнеп барманы ул бер вакытта ла. Һәр вакытта ла башта тыңлап бетерәһине. Һуңынан гына яйлап кына үзенең фикерен әйтә. Бер немегә сәбәләнмәне. Тулап китмәне бер вакытта ла. Шул ягы менән дә ул өлгү булып торгандыр ул безгә. Иң беренче Ликвалиев куйды Янбикә дигән Рафаэль Сафинның Янбикә дигән спектакль. Шул Янбикәлә biz ikimiz de герой, ben kere герой, ol аңға герой. Zahir'ın şunda birisi tapkır gördüm, ben ol garmoşkalala oynap ekan indi. Şundan gastrolga sığıp kettik. Bir avulda bir kızık buldu. Avulda o vaqtda tegine indi, plyonkalı magnetofon neytemiz bitti, yeberemiz muzikalarda. Şul tekleşe bitip yer yazdı Şamil Xolbarasov. Янбикә дигән yer. Матур yer бит, ondan yerlәр. Yer сыгы бит инде Рамазан Янбаков йырлай, шул теклене. Мәңгелек yer. Мәңгелек yer эшләнде. Мисәле бана ул заманында театрдан китеп ала дигән, шулай булдымы шундый хәл? Университетка укыргайны. Менә бу нимәгә бәйле булды? Аның ошо язучылык хәрәте, шагыйрьлек ускуны тынырлык бирмәне ни өчен? Юк, ул вакытта язышы утырганнан башында ла юк иде. Просто теге Неде Сибайда битинде эшләү шарттары алама, шунан һуң теге гаиләнең дә төрле вакыттары була. Мин бигрәк яшьмен, аңлап та бетмәйин бит инде. Шунан һуң кысылган кешеләр дә була бит инде, төрлесе. Гаиләне булдырга теләүчеләр дә була. Ондай нәмәләр һәрбер гаиләлә булалар ул. Кайберәүләр ул неде үтә авырлыкта, кайберәүләр үтмәй. Шуның аркасында ул актер булып йөргәнче гаиләмде ташлап университет бетерәм дә, шунда укытучы булып йөрермен әле диде ул. Шулай дип китте ул. Укытучы булырга хыялланды ул. Әйе, укытучы булып шунда шулай дип китте ул. Шуннан инде анда Галәүддинов агай килгән инде безнең главный режиссерыны кирип сыккандыр инде абзыйларга андагы экзаменнарын бергән, ул аның экзаменнарын насар бергәннәр дип уйламайм мин. Чөнки ул бик белемле кеше ине. Әйткәннәр комиссияга, нишләп мине алманыгыз инде дип кергәс. Әйбәт актерның әйбәт эшләтеп. Но шу 1 елдан уже без Сибайдан киттек. Шуңа Захир менә үзебезнең гаиләләр ни ул? 2 кыз үстердек бит инде. Бер вакытта ла миңә лә тавыш күтәреп, каскырып, өстәл һугып, нәмәләр эшләп утырганы булманы. Тупаслык булманы бер вакытта. Бер вакытта ла тупаслык булманы. Күбрәк мине рәшә торгайны бул түгел.
Мен әрләшсәм дә ул ярай. Һин эрләшә беләһегезме? Беләм, конечно. Ярай тиде куя торгайны. Теге берәйһен һөйләй башлаган менә шулай икән дип. Куй Сәрия. Юкка аптырама. Анда һинең ни эшең бар? Дөнья бөтен нәмәне үз урынына куя ул. Кайгырма тип торгайны гел шулай. Әлбәттә, Заһир Суфиян Нурлы ул бөек актер һәм бөек атай. Бына без яшьтәр һәр вакыт токландың һеҙҙең ике кызыға. Егеттәргә бергә шул тиклем һыллау, уңған, белемле, көсө ихтиярлы кызлар. Һәм улар бүген икеһе лә Францияла бит инде. Айгөл безнең телевидениедә эшләне. Шул тиклем матур модель, кыйффәтле кызыкай. Ә инде көсле режиссер ине бит инде ул. Һәм Айгөл да бит инде башлан үзенең иҗат юлын режиссер булып Тамыр студияһында. Һәм бына бүген улар нимә шөгыльләнә? Беләр Айгыл нидер профессор монда кайдалар. Айгыл бына шул турында әйтеп китегез әле. Инде Айгыл турында. Доктор Айгөл инде шул Парижга 1 сәгатьлек юл самаһы инде. Шунда яшәйләр алар үзләренең йорты менән. Янсәрегез бар бит инде. Янсәрем Юлия бар, 16 яшьтә, 17 яшькә китте инде. Ул тоже инде Рәсәйдә яратам. Ул атаһын яраткан ярата. Олатайым, өләсәем Рәсәйдә яратайым. Я русская дип әйтә ул. Я русская. Русская түгел бит инде. Шуннан һуң ярар хәтта әйтә. Башкорт француженкаһы. Башкорт француженкаһы. Айгөлдең инде шул үзе кино, фото, видео менән шөгыльләнә инде. Төрле заказлар менән әле менә пандемия вакытында өйдә ята инде. Пандемия вакытында ниләр юк бит инде. Әйтә бит Айгөл шул тиклем һыллау сибәр. Бына ни өчен ул сәнгатькә барман икән, актерскага барман икән? Кирәк булмадымы? Кем белә инде, ул бит 8 класста беткәч совсем икенче профессия буенча. Дизайнер булса китте бит инде. Шуннан һуң модельер. Унан хәзер һорайым да, нишләп һин шул вакытта мен әйтәм, менә шунда укырга барам килә, монда укырга барам килә дип әйтмәдең дип. Әсәй, өйдә кием юк ине бит. Кием тегеп, үзем тегеп киермен дип уйланам ди. Менә сак нисәмә еллар. Ата әсәйдән кудрәтле тәрбияһе бuna. Нисә еллар үткәндән һуң гына ул әйткән. Әлбәттә, ул икенче профессия, авиационныйга кергән, аның логика әйбәт эшләй. Әйбәт яшәйләр, кияү программист булып эшләй, тоже удаленкала ята инде. Айгыл бына инде. Бына гаҗәеп актер факультетын беткән дөресен башлана һәм бөтенләй икенче дөньяга инеп китте. Мәскәүдә лә бетте ул. Мәскәүдә кайда укып бетте? Эстрадный режиссурны бетте бит инде. С отличием бетте. Шуннан һуң шул сыгып китте бит инде Францияга. Анда тоже укуны шул менә хәзер психосоциология дигән фән инде ул. Ул кайда укыны? Парижда, Сорбоннада укынымы? Нидә Лиль дигән калада уйнана. Укыны. Лиль. Ул теге нидә ул? Төньяк караганда ул. Бүген нинди статуска, ягъни дәрәҗәләр? Бүген ул инде доктор наук. Һәм докторы. Привет. Привет, Уфа. Из далекой Нормандии. Мне кажется, и дня не хватит даже сказать самую малую часть, кто был мой папа. Вот. Но все знают прекрасно, что он был очень интеллигентным, очень скромным, очень достойным, мягким, добрым и очень человечным. Вот. И когда я вспоминаю папу, я обычно улыбаюсь, потому что у него было огромное чувство юмора. Мы никогда не забудем нашего папу. Вот. И обращаясь к высшим сферам, я хочу сказать: папа, мы тебя очень любим, очень-очень сильно. И нам так тебя очень не хватает. Не волнуйся про свою Дульсинею, про нашу маму. Мы никогда ее не оставим. Һаумыгыз, кадерле кардәшләрем, һезгә ерак Франциянан сәламләр менән Айһылу Валитова. Атай. Без уны атай да дип йөрөтмәйнек. Әти, әтекәем, әтекәешкем дип яратып йөрөтәйнек. Ул бит шул хәтлем безнең менән йомшак, ипле булды. Гомерендә безгә кулын гына түгел, тавышын да күтәрмәне. Гастрольдәрдән матур-матур китаптар алып кайтып, кыскырып укый торгайны. Ә инде без апайым менән үсеп, ике аккош булып сит илгә сыгып киткәс, безне һагынып көтеп торды. Әтием бернисә тапкыр безгә Франциягә ла килде. Безнең илде яратты.
Ә инде мин докторлык эшен яклағас, унан да ныгырак шатланган кеше булманы. Әсәйем, апайым минең өсөн атайымдың күңеле һаман да яшәй дип ышанабыз. Был ышаныс безнең рухка көс бирә. Ул безгә ак күгәрсен булып шатлыклы хәбәрдар килтерә, төштәре безгә керә, безнең белән һөйләшә. Безне һаман курсалай ул. Минең бер ни бар, мәкаль бар. Һәр һәләтле артиста акыллы була алмай. Һәр акыллы артиста һәләтле була алмай дигән. Менә Заһирның ул акылы ла бар ине, һәләте ла бар ине. Ондайлар бик кирәк безнең арала. Менә етем үскән ул бакса алды, балтаны тота белмәй ине. Шулаймы? Балта тота белмәйне совсем. Шул безгә карап, тырышып өйрәнде. Онан менә был нидә Хуңада авылында, Жукова авылында бөтен нәмәне үз эшләде. Шуга аптырап киттем бит, үзе эшләгән бит ул йортта бит. Бөтен нәмәне үз эшләде менә. Хатта теге онытылып китеп, анага ни куйдылар, теге стимулятор нидә, йөрәгенә. Сварка менән дә заниматься итәләр. Онага бит сварка менән ярамай, теге иритеп ябыштыру. Шул иритеп ябыштырып йөргәндә теге отказаться иткәндә куйган теге аппараты. Шул яңадан куйдырып йөрүне ул. Ул кою кадау дигәнме? Әллә нимә бөтен нидә. Берүзе акса юк, Аллаһта. Һуңгы елларда бит инде менә теге мен Айратка килә әйтәм, һинең героең хәзер Заһир Валитов бу хәйләнде. Сындап та гел тос рольдәрдә Айрат буга бирә ине. Заһир миңа килеп әйтә ине ул. Аның слушай теорияны бик кызык. Әллә нимәләр уйлап сыгара ул ди. Мен әйтәм, бик һәйбәт бергә эшләгән, шулай дип алар байтак рольдәрдә уйнанып бит инде. Айратта ла кала ярдәм итеп. Шул олы кешенең ни бит инде тәҗрибәһе ул яшь режиссерга шулай кирәк. Бына шулай күп рольдәрдә уйнаны. Заһир агайды караһаң, фарстала шул тиклем үҙен төрле яклап аскан. Трагедияла, ай тотылган төндә Мостай Кәримдең бит Дәрвиште уйнай, Гөлли Мөбәрәкова мен әйтә, бuna ток үткән күп була инде, тетрәндергес шулай токтар үтеп китә инде, уларны карап утыраң. Ирек була торган шедевр, күренеш. Заһир Валитов комедияла, без бuna Кәләш спектаклендә ул төп рольләрнең бире Өмет Кужа бабайды эшләне. Без 20 елдан артык ул спектакльдә эшләп йөрөнек. Гастрольләрдә Башкортстандың кирмәгән мөеше калмагандыр ул спектакль менән. У комедиялала шундай кызыклы уендар таба ине. Бuna сәхнәлә бара, ул язылмаганда, ул автор тарафынан да язылмаган. Әмма ул үзе өстәп, нитләйдер комедиянан жанрды байыта торгайны. Без дә уга ярып төрле уендар уйлап таба ине һуңынан инде. Бuna шул яктан ул комедия драмалала бит инде искитмәле. Ушу мин инде һуңгы патриарх һаман да менә һуңгы патриарх дип әйтү менән тетрәнеп китәм әле һаман да. Исемә төшә. Дәрвиши һаман да күз алдында. Ә бuna бер мәл санаторийда безнең һуңгы спектакльләрнең бере Наил Гаитбаев авторы нык яратып эшләне шул Гәрәй образын. Яратып, бuna Илдар Валиевты һаман да нитәм инде бөтенләй режиссер алымы икенче бит инде. Уны аңларга тырыштык, күмәкләп инде аңларга тырыштык. Нимә теләй режиссер, башта шуны аңлап беттек тә, оннан эшләй башланык. Заһир агай бuna точкага басты дип әйтәләр бит теге. Илдар Валиев менән икеһе бер фикердә, икеһе бuna Заһир агай иң беренче аңланы. Уның нимә тураһында куясак бу спектакльдә. Һәм без дә уның артынан иярдек инде. Эшләүгә исем, һиңә бит ул берни дә тормай. Һуң исмаһам бер кеше әйтер зыяны тимәне, изгелеге генә тиде дип.
Эшләүгә. Фәнүзә. Гел башкарусы булма. Эшләүселә бул. Фәнүзә нигә һин мине шулай түбән һитәһең? Минең йөрәгем юкмы? Һеңлем, эшләясәк ул тигә. Ат каранганды, эшләясәк. Рәхмәт. Ана шул йөрәгеңдә уятыр өсөн әйтәм дә инде. Рәхмәт. Рәхмәт. Эй, гафу итегез инде мине. Рәхмәт. Алып торган рәхмәт. Фәнүзә. Мин минең хакта дөрес уйламайм. Юк, дөрес түгел. Мин күптәрде язалап кына калмадым. Бик күптәренә изгелек ташланым. Эшләнем. Ләкин язалагандары онытмай килеп каргап, әрләп китәләр. Изгелек эшләгәндәре оныта. Хәзер мин беркемгә лә кирәк түгел. Мин япа-яңгы. Минем менән беркем дә һөйләшмәй. Мин хәтта шылтыратучы кешеләр юк. Мин хәзер ноль. Оҙон-оҙаҡ бала саҡты ҡуйҙы бит инде Рифҡат Закиршевич. Анда бер төркөм артисттарҙы Салауат Юлаев премияһына тәҡдим иттеләр. Китабында ла яҙған улар. Заһир Валитов юҡ. Мин аптыраным. Заһир Валитов төп ролде уйнай бит инде. Ярҙары бейек, ул башлай, ул алып бара, ул нитә, матур тауышлы артист, буйы бар, йәш. Мин аптырап та ҡуйҙым, нишләп? Талантлы, ғәйрәтле. Нишләп мин әйтәм, уны ла ҡыҫтырманылар икән был шикеллегә. Ни эшләп? Нишләп тип. Ул тормош ғәҙеллеге бар ул барыбер. Әллә Мостай Кәрим булды ул. Әллә кем булды. Теге ҡарар сығарыр алдынан уның фамилияһында өҫтәп яҙып, уға ла Салауат Юлаев премия бирҙеләр. Мин бер кистә. Бер кистә. Ошонан мин Заһирҙы килдем дә Заһирға әйтәм, наконец-то мен әйтәм, ғәҙеллек бар. Мин әле һаман иҫемдә, Киров рамында тора инек, һин күтәрелдең, Заһир документ иртәгә өҫтәлләренә барып ята тип. Мен әйтәм, ғәҙеллек бар, һиңә тейеш ине, һин алдың, мен әйтәм, шулай булды. Заһирҙан ҡалған аманат, нисек уны яҙырға булды, нимә тураһында был китап? Был китап Заһирҙың... Оҙаҡ яҙҙымы уны? Заһирҙың ғүмере инде ул, анда Заһирҙың яҙмышы, театр яҙмышы ла шунда, балалар яҙмышы ла, бөтәһе лә шунда инде. Ул китап яҙырға бик күптән хыялланды инде ул. Хыялланды, ваҡыт юҡ. Олоғая башлағас, минән әрләй торғайным. Телевизор ҡарап йоҡлап тик ултыраһың, яҙ инде шул нәмәңдә тип. Шунан һуң бик күп... Әрләмәгеҙ, кәңәш иттегеҙ, шелтәләмәгеҙ. Шул шелтәләнем инде. Беҙҙең яҡта әрләү тип килгән, ул шелтәләүҙе әрләү тийләр. Ошо тиклем йыйылданың яҙғаны. Шунан һарғайып бөттө ул. Шунан һуң беҙҙең театрҙа шул Динара тигән ҡыҙыҡай эшләй редактор инде. Кәримова. Каюмова инде. Шунан һуң Венера Азнагулов беҙҙең Күгәрсен районының яҡташтар етәксеһе ул ваҡытта эшләй ине әле ул. Заһир ағайҙың китабын сығарырға ине әҙерләп бирегеҙ. Мортаза Ғөбәйҙулла улы спонсировать итә. Шунан һуң беҙ тотоноп киттек, Заһир ауырый башлағайны, янда уже шундай сервис инде. Шунан һуң Динара менән был яҙам ти, яҙа алмай, уже ҡул бик яҙа алмай, Динара килеп, диктофонға яҙҙыртып тотош, шунан яҙып, мына шулайтып, әҙерәк теге нейрәк булды, теге нисек тейҙеләр әле, ҡойтораҡ булды, аҙаҡлары, нейләре, ҡайһы бер тарихлары кермәй ҙә ҡалды. Мына шундай тиҙ генә етеп, 75 йәшенә сығарып та ҡуйҙыҡ. Был Заһир ағайҙың ижад сире, бәхет тамғаһы тормош ҡиссаһы. Тап беҙҙең бөгөнгө тормош арналған, һәм беҙҙең ваҡыт ҡоласынан тура килгән китап, уның аманаты. Динар вис яҙып китерҙе лә, печатывать итеп инде компьютерҙа уҡыйбыҙ. Заһир утыра, мин утырам, Динара уҡый. Заһир илай, мин илайым, Динар илай. Уҡыған һайын әле лә илап алам инде. Тоғанҡайым менән Янис. Рәхмәт һеҙгә. Бүләк. Рәхмәт. Бына Заһирға нишләптер ул шундай һәләт бирелгән, ул эрудитлы артист ине.
Күп білейіні, күп оқиыны, өз үстінде әр вақыт ішлейіні. Сүнки хин халыққа нендейдер образ менен саған екен, ол бит вакил, оны былай ғына нейтіп сағар болмай. Әйтейік, меңе Карим Хакимов ойнарға тура келді, меңе дипломанттар менен сұрашарға тура келді. Нинде генә вот жанрга эшләмәгәндәр, нинде генә авторлар булмаган бит инде. Бuna ошо Чеховта ла апалы һеңлеле өсәүдә Кулыгинда эшләне Заир Валитов. Бuna үзенә бuna язылган күк образ, Кулыгин образы. Той спектаклендә Чеховтың бездә барды бит инде Цетлин куйды. Һәм ул бuna нинде генә режиссерда эшләһә, buna türlüse obrazları buna bir katlığına түгел, buna şul tiklem türlü bir-birine okşamagan obrazlar gelip sığayını bitindi. Hatta yırlap taşlanı. Buna Kudasana eşleni Bayezid Bikbayda onga Ayrata Abuşakmanov hayırlandı ol, buna Kudasala yırlarga hayırlandı. Min yırlay almak degeynim onu. Ayrattan hıran ol, hıragan, ödü hırab algan şol. Ödü ömrümde birinci tapqır rol hırab aldım dine. Әйе, yırlay almak degeynik Muhammed Şamullah bitindi. Yırlay onun ariyaları bitindi ядылған. Dilefruz da yırlay. Dilefruzga 4 кеуде бuna партнер булып, онда ла yırlay. Бұл яшы қатан түзеті болған енді, омышлы ерлау болған, шылай өтіп тамағайын. Мұна мен бір ұрау бергейін, бізге не үшін оны актер істі деп атағандар деп. Мұна Ақтамақатова жауап бердейінде, һәм бұл сынатта шылай. Мен істегенде, мәшһүр театр танқитсі, Инна Соловьева ята бетін дұнны, Чехов геройы, актер істі деп. Ысынлапқа Янис, бұна мен де зор рәхмет етәхе келе бұна Сәрия Әсфәндияр қылына. Шул тиклем Захир ағайды бұна бала орнына қараны ол. Шул тиклем бұна білмейін, баланы ла олай қарамайын Сәрия апайдың түзімлігіне бұна зор рәхмет етке келе. Һәм бит ол бұна Сәрия апай оның бұна ұшындай рольдер ішлегенде зор терек болып та тұрды бит ол. Бұна рольдер ішлеу үшін көпме үйделі тыныс атмосфера болырға тиеш, еш атмосфера болырға тиеш. Һәм Сәрия Әсфәндияр кызы бұны һәр вақытта ла аңлап, бір вақытта ла бір нәмәһенә лә қаршы төшмәне. Һәм шуға ла оның рольдәре шундай төпле килеп сыққандыр дип уйлайым. Һәм бұна зур рәхмәт һеҙгә, Сәрия апай, беҙгә Заһир ағайды һәр вақытта ла эшкә матур итеп оҙатҡан өсөн, ҡаршы алған өсөн. Һәм ул бергә бына бер мәл санаторийҙа спектакле менән уның районына, Күгәрсен районына ҡайттыҡ. Һәм Сәрия апай уның бөтә музейын алып ҡайтты ул. Бөтә фотоларын, видеоларын алып ҡайтып, халыҡты, йәш тамашасылар бит үҫеп килә, уларҙы ла таныштырырға кәрәк. Һәм шунда зур эш эшләне, бына бергәләп инде. Заһир ағайды күтәреүҙә зур ярҙам күрһәтте дип әйтә алам. Мин әйтеп бөтөлмәгән бер фикеремде генә йомғаҡлап ҡуяйым. Нидә бына бая беҙ һөйләштек, Чехов һәм донъя күләмендәге театрҙар һәм ундағы артистар хаҡында. Беҙҙең артистар уларҙан һис кенә лә кәм түгел, беҙҙең география гына бәләкәйерәк. Шуға күрә минең тәҡдимем электә шулайны, әллә шул фекерҙә ҡаламын. Заһир ағайҙың Күгәрсен районында, мәҙәниәт һарайында үҙенең музей өлөшө булырға тейеш. Сөнки ул Рәсәй күләмендә Вячеслав Тихонов һымаҡ билдәле артисттар, талантлы артисттар һымаҡ шул уҡ дәрәжәләге, шул уҡ талантлы артист. Ул Башҡортостанда тыуып ҡына эшләгән артист. Шуныһы менән генә айырыла. Шуға күрә уның ундай музейын булдырыу мотлаҡ һәм был эшкә тотонорға тейештәр. Сөнки унан әле Заһир ағайҙан алаһы һәм киләһе ҡалған буынға музейға кереп ни алаһы кешеләр, үҙҙәренә фәһем алаһы кешеләр унан байтаҡ нәмә алып сығасаҡтар. Ә уны булдырырға мотлаҡ кәрәк. Рәхмәт. Мисыр апай, әлбәттә һеҙгә зур рәхмәт үҙегә бына ошо хәтер өсөн, ғүмер буйы унан шул тиклем моңдашы, иң тоғры мөхәббәте булған өсөн, балаларың әсәһе булған өсөн, һеҙҙең кеүек ҡатындар бик кирәк. Бына һеҙҙең ошо тоғролоҡ, ул рухи бәһлеүәнлек. Мин уйлайым, Заһир ағай бик бәхетле булған һеҙҙең менән. Һәм ул бөгөн дә бәхетле, ул бөгөн дә һеҙҙе ҡурсалай, һаҡлай. Бына һеҙҙең алда, ысынлап та баш йәбеҙ. Рәхмәт, Янис. Көслө яҡтары булығыҙ һәм
Тормыш дәвам итә, хәтермән кирәк, шуны онытмайык. Һәм әлбәттә бүгенге тапшыруда Бuna ошында ла аның акылы. Белгән бит кемгә өйләнергә. әйттем бит. Белгән. Улам да язган ул, нишләп өйләнгәнен миңа. Белгән, яңылышмаган һәм гомер буе һөя белгән, мәхәббәттән кадерләгән. Барыгызга зур рәхмәт, хәтермән кирәк, шуны онытмайык.